Na mutegeri mondo bwite TV, arimi ba mayani batirekete kurira, no bakurira ura ntuku gwita, nontu barua ura ntuku gwita, no bu mantu ya kwendelea kuthuka. Untu rwa bakua mwankera thizi, bethwa bakirwa mayani ni thiringi 19, untu bura barombete kwithirwa bakirigira ati mbeca ici cikomba kwithirwa cikitia na bakariwa wa 100 kana 50, indi mantu kurigani mwankera thizi, na bakurira. Untu buria bakuua ati ana bakona inya mbeca cia gwita cukuru, iti bia kuria bakona, iti bia gwikira bakona, mwankera thizi bathithiri ni kila kitu, na gukulukira majani ya yombete kwithirwa ya kiampanga. Mariitwa yakwa mbitawa David Toiti, ndi murimi o kibanda, center 14. Thina iria twonete mayani, batu turogaa mayanine rukiri thaa 12, na utibio twonaa. Ya riu mbona aciire ithiringi 19, ume murimi, mukethio mayani ariawa ciringi 10. Fertilizer igaukia ciringi 5. Ciringi 3 ietanaga mini bonus. Kwou utikio twonete nombi, ka tukuromba ni thirikari kana KTDA batwongele mbeca nontu utibio tukwona kithi murimi wegwa utikiona nginya no nduru. Fertilizer yongwa kaititie. Kwou thirikari nibati kuingilia kati, ikatuitira fertilizer, na yacoke yatwongera mbeca, nontu utikio twonete mwaka yu nombi na maketha ya turi tugethete mwaka yu ni utheri, ni asara aki. Kwou thirikari ni tujali muno, muno, muno minister, na tujali na mantu ja mbeca, nontu batu utibio twina ana cukuru, babaingi baina loan, na utikio tugaitwa kinya loan utibio ekona kinya nombi. Kwou murimi kacoka mundone jwake, nikenda omba kwona, ete agendie ng'ombe, ete agendie mburi, ete agendie into bibingi bionthe biena bio mucii. Ngai ya murimi o mwekuru wa mayani, mbiitwe igiticika sana, ikoroga thaa 12 mayanine, ngwika itirira mayanine, lakini kithikite itambo nasi, iciringi 20 kuriwa, kuma o nkaigua iciringi 10. 10 uu ndomba gwikia mwana cukuru. Thaa ii mwana nerete class 8, itwetere twawikie secondary mweri wa 3. Mbeca ituguriwa cia mayani ri, batu ciomba tutethie twi ekuru, kana twi arimi ba mayani. Batu nguo kaithirite inya mayanine, mwekuru fulani kaija twikia mayanine thaa 12 uri kuo. Batu mwanka thaa itukia kwithirwa tutebete wa mantune ya mayani. Twikura mayani twande irio, ngari cia ciatuthimira tukone ana kithanda batwi. Uni mbitawa Koome Charles, ndi murimi ani, Center 14, Kirindine. Arimi baria bainyiririgite mono, na thaa ii tutikumenya ethira aana betu bacoka cukuru. Ukilukira marii ja mayani jaria jari thaa ii ciringi 19 na chumuni, lakini mbeca iria ciijite i ciringi 14. Nontu already ciringi 5 iu itwarire ni irandu na ikaitwa. Twitiirwa ciringi 14, na ciringi 14 ii turetere ciringi 50 iria twa promise, na already twa promise kuriwa inya mweri ciringi 50, lakini uticio cionekana. Ina mbeca cia arimi iretire. Nontu thaa ii uti murimi wiririte ucokia mwana oke cukuru, na arimi bonthe uti murimi utina mwana cukuru. Ana bau bejite thaa ii mucii, bukumenya mwaka juu turari na tamu inya. Already itwitite kurera ana betu cukuru tamu ingi iria yongererekete, lakini arimi ba mayani ri, nimbi twacokia abo ana betu cukuru? Itukwira kinya director uria urathurirwe, chuma eke tumikira riiko rukiri, nontu iwe athiurunka kuu eturomba kura cietu, etwira uria tukariwa ciringi 50 na itikwonekana. Na inya fertilizer nio bei ya fertilizer yaitia nkiluki. Kuuma director baa barari kuo, uti ringi twaria fertilizer ciringi 2600. Fertilizer itakinya 2000, lakini thaa ii 2600. Baatwi turi arimi, thirikari ni ibue mbu ya arimi, tukua uui. Aitwe mantu tukwarirua aria yakaibigua kinya thirikari yonthe. Kiriro giakwa, ithie mayani ya, nokona mayani ya, iyo kinya front bay ya kulaitha. Nontu iyo yari namba ndene ntura ii, iyo bara KTDA yaakia na antu bao ati bagia kuthoma kuu. Tukona buu yakarire. Ikwithira baatwi, Minister wa Agriculture, inkwenda umwira uu, na ibo kiriro kia antu ba mayani. Nontu nukwona thaa ii, ni batupromisite mayani ati na manthi e 50. Baugite bakire inya fixed price, bako mayani ati bakuwa nthi thiringi 50, na Ngai akaitia, na kugerera kwina agreement i smart. Lakini mwanka thaa ii, ka nkwenda kuuga kinya akari bongo baria baromba akethi ba mayani, babe na mayani bo arimi, baria baromba mbeca na aria mbangine, kinya mbangi rimwe ba mbeca. Nontu ibethaa bakimea kalungi kakeya na iguarantee ya KTDA itari na ucumburo ni antu. Na antu bakaewa kalungi karia bakaria, bakaendia kwana cukuru, mbia cia bagaita loan. Bari kinya ta bankine, iri kugurwa mbia cia mayani, loan utiewa. Nontu mayani ya, yakumira mucukasuko i thirikari, na thirikari nobo iyethiririe kaua, na kaua kathira kabisa, na antu bakura kaua. Bwari kubo, kinya baba, no antu bakurite kinya mayani, bakiandaa bingi, nontu bakuthia mayani yatiumba gututethia. Bati fertilizer tukuthukumira, fertilizer mauko yurire bwa 26, buntu butonekana ringi, lakini uwe muntu agikirira thiini ma director, taka director ba coa thoko. Director iba ba represent wananchi, micemanio nera na ukaria mayani. So, nkwenda kuuga, babeku thaa ii, thina kerongolekere zaidi. Na murimi wa mayani twaririe, tukenda mayani nga siasa. Nontu mayani nga siasa yakathira, buria miraa iringire siasa, irathuka. Baatu inya tubatana tumia kona mbia, nontu no uri two times three. Monge, sacco kenda uyo mbeca. So, babo, bose banani itonga, na kainya boka bakuiya. Kuri bwatana antu batano, bwata bwaseva ngiri magana, ya neana, bakaiba times three, 300, bwatiana neana, bweta kuria mbeca nontu seven iguthiatwa. Na antu, fertilizer thukumana thaa ii, fertilizer muko jumwe ni 2500, ni 25, 2600. Bubu tono Kenya, ukiaga kwithirwa ukithete mayani ya kilo 1000, ukariwa times 19. Iu 19,000, ukarita 25, ukarita 10,300, 400 ya fertilizer, ugatigirwa 9,000. 9,000 itiumba ututethia, twina expensive, ana be cukuru, mayani iyo kuria, iyo kunyua, iyo kuthomithia twana, niyo uturo, iyo waka nyumba. Nkiripotera Wita TV, ndiretwa rikurikana ta Kirindene, iria iri ndene ya Gachua, Igembe South, mbeta Penzi, Penzila.